Nah, ini. Jadi, untuk kelangsungan kita beramal saleh, rajinlah meramaikan masjid. Kedua, aset terbesar dalam hidup kita, anak yang saleh dan salehah, maka peliharalah rumah tangga, jangan retak, apalagi pisah dan cerai. Itu ibu-ibu muda, ya. Mudah-mudahan selalu bahagia dengan suami. Bapak-bapak muda bahagia dengan istri. Kalau kito tiok sabanta babini, Pak, tu cinta bajak laut namonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ini sudah diajarkan oleh guru kepada saya tahun 1958. Sayalah di zaman itu umur 6 tahun, itu sebagai anak-anak yang pertama sekali di Kecamatan Baso, di masjid, di musala diadakan didikan subuh, DDS. Sayalah yang pertama menjadi murid DDS itu. Sampai sekarang doa itu ndak lupa. Alhamdulillah. Apa bunyi doa itu? Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita setelah dimatikannya. Ya. Jadi di sini istilah lalok jo jago, itu mati lalok tu. Karena kaum muslimin, itu sudah berlaku kepada kita sepanjang usia kita. Saya dibangunkan pagi, ditidurkan malam, tu sudah 72 tahun. Sampai kini. Ujung dari doa ini yang akan sangat kita cermati. Wa ilaihin nusyur. Dan nanti semuanya kita akan kembali kepada Allah, yang disebut meninggal sebenarnya, dan tidak akan kembali lagi ke dunia ini, walaupun harta kita banyak tertinggal. Jadi, sabalun wa ilaihin nusyur, kalau ado nan mambawo galang ameh, kini umua lah 60, masuakan se ka katidiang. Sabab kalau awak mati, nyo tingga. Tapi kalau diagiahan untuak masajik, dia kekal sama dengan kita. Nah, ya kan? Itu sabananyo mangkonyo tanyo dek si Nur tadi, lai mambawo pitih je. Jadi, bara pitih nan dibawo, tamasuak galang, tinggaan di, itu aja lah, ya kan? Wa ilaihin nusyur itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, tidak akan pernah lagi ke dunia ini, walaupun aset kita banyak. Ya kan? Dan andaikan kita kembali, urang iduik ndak mau manarimo. Ambo, ibu ambo lah 4 tahun maningga, nyo takdirkan dek Allah. Pulang nyo ari rayo haji ko. Ya kan, tu iduangnyo basumbek jo kapeh. Kemudian kain kapannyo lah baluluak-luluak, dak, lai sehat se uda aja. Dia muak kiro-kiro manarimo? Indak. Itu akan terjadi kepada kita masing-masing, wa ilaihin. Jadi, basyukur juo awak pagi ko lai diiduikan dek Allah baliak, kito mulai dengan kegiatan ibadah. Jadi jamaah Masjid Hidayah sangat ramai, tapi kalau dimasuakkan ke Masjid Jihad, ilang sado ko. Ilang. Karano Masjid Jihad gadang. Ha. Kito bacoan ayat lah yo untuak kaji awak. Surah Al-Ahzab ayat 35. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, wal qanitina wal qanitat, was sadiqina was sadiqat, was sabirina was sabirat, wal khasyi'ina wal khasyi'at, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, was shaimina was shaimat, wal hafizina furujahum wal hafizat, wadz dzakirinallaha katsiran wadz dzakirat, a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Jadi ayat tadi babantuak syair, Pak. Tapi dia bukan syair. Sekarang kenapa Allah menurunkan ayat Quran berbentuk syair itu banyak di periode Mekah? Sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Maka ayat yang turun di Mekah itu disebut surat Makkiyah. Jadi orang Arab itu, bapak-bapak, ibu-ibu, pertama dia hebat bersyair. Tiok batandiang ndak ado nan kalah. Yang kedua, hebat ilmu bela diri, gulat. Itu Khalifah Umar bin Khattab tu dulu kan nyo mantan preman tu. Ma nan rancak, mantan ustad jo mantan preman? Ya kan? Ya kan? Nah, jadinyo mantan preman tu. Ndak urang taat sajak ketek tu. Ah, itu tingginyo 2 meter 10 senti. Kalau naiaknyo ka ateh kudo Arab tu, ndak nyo masuakan kakinyo ka sarang palano di bawah tu, itu kakinyo talepai juo sampai ka tumiknyo di pasie. Nah, jadi kalau kudo tu bajalan, kakinyo tatap di bawah, itu ado jajak kakinyo tu, mamanjang. Jadi Umar bin Khattab tu gadang badagok. Ndak pernah kalah bergulat. Sampai ka Romawi nyo batandiang, tu manang taruih. Setelah masuk Islam, ndak tubuahnyo nan kuat lai doh. Imannyo. Kalau Umar bin Khattab tu masuak di simpang lampu pengatur lalu lintas tu, ha, ya kan? Kemudian iblis ka datang dari siko, ah. Atu mainda iblis mah. Nyo tanyo dek kawannyo, "Baa mainda, Ang? Ndak lanteh angan den batamu jo Umar tu? Ndak tatantang mantaginyo di den." Acu itu iblis ka Umar bin Khattab takuik. Kalau Umar nan kini, nyo iriang se siang malam dek iblis ko. Itulah Umar bin Khattab. Tinggi dalam imannya. Jadi iblis takuik basobok jo inyo. Kaum muslimin, maka diturunkan oleh Allah ayat berbentuk syair. Jadi orang Arab nan hebat basyair tu, di ma dapek dek Muhammad syair nan sarancak ko? Alah sapakaiknyo, baa kok sarancak tu nah syair. Kenapa mereka tahu? Karena mereka orang Arab. Al-Quran itu bahasa, ah, sudah tu mupakaik lo nyo. Lah salamo ko kito iduik bersyair, di mana pun kita bertanding, kita menang. Yang syair itu kadang-kadang bacaannya melukiskan cinta. Kemudian melukiskan kesedihan. Sampai kini kan itu. Dangalah di ibu lagu-lagu Minang ko, ndak ado lagu nan putuih bacinto sajo. Ya kan? Manyasa sajo. Ah, syair begitu juga di Arab itu. "Ala laita syababa ya'udu yauman." Oi mudo, datanglah agak sari baa. Urang Arab tu lah sagaek ambo ko, ah. Ha, "O mudo, datanglah agak sari baa." Lai bisa datang? Ndak. Jadi syair itu banyak berbentuk-bentuk kesedihan, percintaan. Tapi yang dibaca Nabi, kaum muslimin, ndak begitu. Contohnya, Allah menceritakan hari kiamat dalam satu ayat. Tu kan rancak bunyi ayat tu. Tapi aratinyo takuik awak. "Izas sama'un fatarat, Wa idzal kawakibun tatharat. Wa idzal biharu fujirat. Wa idzal quburu bu'thirat. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Tahu Ibu artinya? Apabila langit telah runtuh, dan apabila bintang-bintang telah berjatuhan, dan apabila seluruh air laut sudah menimbun daratan. Ya kan? Itu artinya. Jadi, kiamat itu sangat dahsyat. Kenapa dahsyat? Bintang tu matoari, Bu. Dek tingginyo ketek, a tandonyo matoari, bintang berkelap-kelip tu. Bulan bercahaya juga, tapi ndak berkelip. Karena cahayanya dari pantulan matahari. Kalau bintang tu samo jo matoari tu, api, api, sumber api. Tapi ba mangko aluih, dek ada bintang itu satu kali triliun besarnya dari matahari yang kita lihat yang dekat ini. Ah, itu hari kiamat jatuah sadonyo. Nyo empok guguak malintang. Ah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, jan mandoa umua panjang nyo lai. Kok mati hari kiamat, beko mati kapia. Sabab nan mintak umua panjang tu ciek sajo, iblis. "Saya akan keluar dari sorga ini, ya Allah. Karena saya sudah puas di dalam selama 6.000 tahun. Saya bersedia keluar. Cuma ciek permintaan ambo, ya Allah, izinkan ambo manggaduah anak Adam sarupo ambo manggaduah ayahnyo dulu, mako barilah ambo umua panjang sampai hari kiamat." Ya kan? Nabi Adam buliah di iblis, apolai Adam Smith. Ya kan? Nabi Adam buliah. Ya kan? Namun ketika beliau minta ampun, yang disalahkan dirinya, bukan iblis. Dima Ustaz tahu? Bacolah doanyo minta ampun. Yang menyesatkannya setan. Fa azallahuma syaitan. Tapi ketika dia minta ampun, ndak ada dia singgung syaitan itu, tapi dirinya. Iko nan ka ditiru lah dek awak. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal." Lai adonyo manyalahan setan. "Saya dianiaya oleh setan, ya Allah." Tidak. Dia sudah sadar bahwa setan diagiah dek Allah izin, dikaluakan SK, dipanjangan umuanyo untuak manggaduah manusia. Jadi, nan salah manusia. Setan ko ndak bisa kito tuntuik di akhirat nanti doh, Bu. Aden kan tukang mambisiak, ente nyo bangko amuang. Ya kan? Aden ndak ado mangarajoan itu doh. Lai ado tadanga dek apak setan ditangkok KPK korupsi? Ado dek apak. Nan korupsi itu manusia, kan? Manusia digaduah setan. Ndak ada, Pak. Ya kan? Jadi, syaitan, iblis berlepas diri nanti. Ya kan? "Aba mangko anggoda ambo," kecek awak, "supayo nak basamo-samo awak di narako. Ambo ndak rela sorang se dalam narako doh. Atau mangko ambo goda kalian. Ambo ndak ado mangarajoan itu doh. Kalian nan mangarajoan, ambo tukang suruah sajo." Jadi, dia berlepas diri. Yang kita harus waspadai, syaitan iblis itu umurnya dipanjangkan, sehat. Tanyolah ka rumah sakik Ibnu Sina ko, babisiak se ka parawat tu, ado ndak iblis dirawat siko? Ya. Ndak ada, yang dirawat tu manusia saja. Jadi dia sehat semenjak dulu sampai sekarang, sampai hari kiamat. Jadi karena sehatnya, tubuhnya itu ndak ada perubahan. Andaikan dia bertubuh seperti kita, ndak ada. Tetap muda, kuat, bersemangat. Ah, mangko barhati-hatilah kita dengan iblis dan syaitan. Dia dapat izin dari Allah mengganggu kita. Salah satu program terunggul dari iblis dan setan tu mengganggu manusia, ndak managahan awak salat subuh ka musajik doh, Pak. Jan pai salat subuah masajik lai, di rumah sajo lah. Ndak itu program utamanyo doh. Ngapa? Supayo suami istri carai. Cubolah ibu ikuti kini keadaan di dunia ko. Banyak urang barumah tanggo ko bacarai, pisah. Mereka malah pergi nikah itu sambia umrah. Umrah, sinan nikah. Tapi tibo di tanah air, cerai. Nyo bae bapantun tibo di tanah air. A pantunnyo? Putuih badantiang tali rabab, putuih disemba langan baju, usah dicari pangka jo sabab, lah abih untuang carai dahulu. Ya kan? Ado nan padusi alun sampai idahnyo lai, alah nikah lo baliak. Atau ko ari galodo jo, Pak. Ya kan? Ndak banyak urang ndak tahu aturan agamo ko lai. Nah, jadi perempuan itu kalau pisah dengan suami, nunggu 4 bulan 10 hari, baitu. Kutiko inyo ka bacakak ka pisah tu, inyo sempat bergaul. Pergaulan suami istri. Akhirnyo tingga bibit ko di dalam. Kan ka jadi anaknyo tu. Anyo balaki lo. Ya kan? Nan kecek lakinyo ko anaknyo, padahal anak suami nan lamo. Ah, kalau ditunggu 4 bulan 10 hari, itulah jaleh padusi iyo ka manganduang, iyo ndak. Nan nyo jago kehormatan padusi dek Allah. Iya kan? Kok indak, jan carai-carai. Kalau carai, tunggu 4 bulan lu. Baru laki baliak. Ambo lah 4 tahun ndak mau ganti doh, indak lah padusi ambo tu. Iya kan? Ini bapak-bapak. Ha. Ini para jemaah. Iya kan? Ini. Jadi kini banyak di pengadilan agamo urang bacarai. Ambo pernah diundang mangaji ka pengadilan agamo ko, Pak. 18 pasang ka carai kecek hakim tu. Kecek ketua pengadilan tu. Ya kan? Itu sababnyo kaum muslimin nan padusi pegawai negeri, ASN, lakinyo swasta. Ah, jadi nyo anggap remeh sajo. Yo, laki nyo juang den bisa mancari duit. Ya kan? Ah, inilah perempuan yang tidak akan pernah mencium bau surga. Jan lai ka masuak. Karena alasannya material, alasannya finansial, alasannyo arato, pitih, fulus. Ah, itu program iblis yang pertama. Ya kan? Makanya orang yang akan mendapat keampunan dan upah yang besar di ujung ayat surat Al-Ahzab ayat 35 tadi, "A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima," adalah orang muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, qanitin, qanitat. Urang nan patuah ka Allah, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat tu, inyo tahan tempa. Kalau dapek awak pagawai negeri padusi ko, tu suami awak swasta, sabananyo baruntuang awak tu. Kalau pagawai tu pai kaduonyo kantua pagi. Iya kan? Ambo anak ambo nan nomor 5, Pak. Baranti sajo, padahal nyo dosen bahaso Inggris S2. Iya kan? Karano di kajian ndak lo buliah. Urang kalau kayo ayahnyo, anaknyo kan jadi rajo. Kalau kayo anaknyo, ayahnyo induaknyo jadi pembantu, mangasuah anak. Iyo apo ndak? Nah, ini kejadian yang banyak terjadi. Cubolah bayangan, kalian nan mudo-mudo jan disuruah jo urang gaek mangasuah anak. Lai tadanga tu? Awak dulu lah payah nyo mangasuah, anak awak disuruah lo nyo mangasuah. Iya kan? Pabilo nyo ka sanang, ka pai baibadat ka musajik, aman lai. Disuruah mangasuah. Ah, jadi diambillah oleh anak saya itu, berhenti dia jadi dosen, suaminyo sajo. Ya kan? Ah, inyo dosen anaknyo se di rumah. Karena dia kaum muslimin lai berpendidikan, itu alun sakolah anaknyo lai pandai mambaco, lah pandai bahaso Inggris. Alun sakolah lai TK baru. KTK baru. KTK baru. Ah, itu kelebihannya. Bisa mendidik anak fokus. Ya kan? Kalau anak awak tahu jo agamo, jadi anak saleh, indak nanyo doktorandes, indak nanyo insinyur, indak nanyo SH, tapi itu aset terbesar bagi orang tua kalau anaknya saleh dan salehah. Yo apa ndak? Sabab Allah ndak ka mananyo dalam kubua jo malaikat nyo suruah dek Allah tu, "Man tite luka?" Ndak ka ado ditanyo. Iya kan? Nan ditanyo tigo sajo kan? "Man rabbuka, man nabiyuka, man." Malah urang nan paliang dakek jo awak, Pak, ndak nyo tanyo dek malaikat tu, ndak nyo tanyo anu, "Man bini tuka?" aja. Lai ado nyo tanyo itu? Indak. Ya kan? Nah, kalau dapat kita anak saleh, Bapak Ibu, ambo nan manyakolahan ambo dulu ka pasantren sudah SD sia. Ayah ambo jo induak ambo. Sebagai urang tani tu beliau lah barasil. Sabab tani tu tanah urang pulo nan diolah. Jadi, ndak bulek awak dapek hasilnyo. Mako, urang tuo ambo tu, satahu ambo, iduiknyo samo jo bulu kaki, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Kok dibao basalimuik lalok, salimuiknyo kain saruang. Dielo kateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak, di kaki rangik mamantak, di kapalo kapindiang marangkak. Ndak bisa maunjua tapi mangantua. Karano kain saruang nan manjadi, labiah-labiah kok di Padang Panjang ko lalok dingin. Jadi, program iblis yang pertama itu, bagaimana orang berumah tangga supaya pisah. Bukan managahan awak salat. Ya kan? Nyo timbulkan cekcok, nyo timbulkan ketidaksabaran, nyo timbulkan emosi, sahinggo suami istri itu ndak ado nan mangalah. Kalau samo kareh kaduonyo, tu iyo pisah. Kalau iyo lai pisah aman-aman sajo ndak, Pak? Bu, oh, Bu. Buliah ndak Buya batanyo, cik? Ibu lai tahu buruang puyuah? Lai. Gadang badannyo atau ketek? Tigo jarinyo atau ampek? Tigo jari puyuahnyo. Tu mangkonyo ndak barani mambuek sarang di batang kayu. Kalau ka batang kayu, mancakam tu, mancakam tu ampek jari. Hanyo jarinyo tigo nyo, atau ko dalam samak sajo nyo buek sarang. Ah, sekarang, kenapa anak puyuah tu badannyo ketek, ikuanyo singkek, jarinyo tigo? Karano nyo ndak dapek kasih sayang dek induaknyo. Yang bermasalah induak puyuah, ndak apak puyuah tu. Nah. Baa induak puyuah ko, Pak Ustaz? Nyo taluanyo ganjia tu, Pak. Ko ndak ciek, tigo, ndak tigo, limo, ndak limo, tujuah. Kalau sudah nyo batalua, nyo pai sajo tu. Ndak ado malapor ka suami. Ah, suami ko lah itu sajo di ateh pamatang, ari paujan. Kama lah bini den tadi. Ari paujan talua ka diarami nyo ndak ado. Ah, karano nyo raso batangguang jawab, karano talua ko adalah kerja sama mereka berdua, mangko ado. Ah, bialah ambo se maram, ya Allah. Agiah se ambo tanago, ya Allah. Ambo bisa jo mancari makanan dan bisa maram. Kalau indak tu busuak talua ko. Sambia maram tu nyo cubo jo maimbau bininyo, kok lai ka pulang. Cuitu nah setianyo puyuah jantan ko babini, Pak. Iyo setia ka bininyo. Ah, katonyo sambia maram. Kalau tadanga puyuah bunyi model itu, tu puyuah jantan. Jan digaduah-gaduah. Ya kan? Lah manateh talua ko, bini ndak jo pulang. Lah pandai lo anak ko tagak. Batanyo nyo, "Pa." "Iyo, Nak." "Awak caliak buruang lain ado mama, Pa. Awak ma, Mama, awak pa? Itulah nak, amang ilang ndak tantu rimbo. Mati ndak tantu kubua, kama ka apak cari nak. Saba sajolah yo nak, apak kan lai. Ndak ibo ibu mandanga ratok apak puyuah tu? Tu mangko parangai ibu jan sarupo puyuah. Jan sarupo bini puyuah. Ado kawan batanyo, "Buya Ristawardi, iyo, kama induak puyuah tu?" Mancari laki lo ciek lai. Yo samparono gatanyo. Iyo kan? Lah ado laki, ha, nyo laki. Lah batalua lo jo laki baru tu, ko nyo tabang lo lai mah. Sabitu taruih puyuah tu. Jadi, apak-apak, kalau ado manyiang-nyiang parak, yo. Apak basiang-siang ladang, eh. Basuo dek apak puyuah batino tu dah abih se. Ndak usah dikasih, ha? Ah, tandonyo puyuah batino tu, Ustaz, bunyinyo ndak samo puyuah intan tadi. Bunyi situ sajo. Cer. Cer. Kalau puyuah jantan, mm. Oh. Jadi, ibu-ibu, jan ditiru induak puyuah. Nan mambisiakan jadi tu, sarupo itu tu contohnyo, itu program pertama. Kalau banyak dia berhasil itu, itu para jamaah sangat sanang atinyo nan banamo Ifrit tu, rajo iblis. Sanang ati. Kamu berhasil. Jadi bisa pembantu karyawan-karyawannyo tu menjadi karyawan teladan ni. Bisa menghancurkan rumah tangga orang muslim. Jadi itu programnya. Nah, lain-lain tu nan kaduo lah itu. Maka berhati-hatilah. Baitu jo apak-apak, iyo kan? Nah, apak-apak ko ado lo nan baparamai barumah tanggo, ado. Itulah nan disabuik apak ayam. Sapangatahuan ibu jo apak, ayam jantan ko gagah atau ndak gagah? Gagah. Dima se ayam jantan, bia biriang, bia taduang, bia kinantan, patang di Rambatan, di Padang Lua namonyo, ambo foto di laman musala ayam jantan tu. Lah lamo ambo ndak mancaliak ayam kinantan ko, putiah se bulunyo sadonyo. Putiah ayam jantan. Nah. Itu kalau kito paratikan, Pak, di rusuak sabalah ka ikuanyo ko kan ado rambai namonyo. Nah, tu panjang, subur tu bakilek. Baitu juo ikuanyo tu. Di Solok nyo buek tu di Pak Bupati Pak Gamawan dulu, ayam kukuak balenggek ado patuangnyo. Iya kan? Dima kalabiahan ayam jantan ko, di sampiang gagah model itu, ranggahnyo ciek lai. Ranggahnyo merah tinggi tu. Patuknyo atau paruahnyo tu, iya kan, tinggi nan di ateh dari nan di bawah. Tu ko mudahnyo manyapik jaguang. Sapik jaguang tu hanyo sapik tu. Hanyo imbauan ka ayam batino nan kanai atinyo. Kuak, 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 kuak. Nyo jatuah nyo ambiak, nyo jatuah nyo ambiak kan jaguang tu. Iya kan? Ah, kukuaknyo balenggek. Ku, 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 u, u, u. Ado jantan. Jam bara nyo bakukuak, tadi ambo danga, ambo tasintak 2.30 lah kukuak. Iya kan? Kenapa ayam bisa bangun subuah? Karano nyo sudah Isya lalok, ndak ado badomino sarupo apak-apak. Ako badomino sampai jam 1 malam. Ah, takalok subuah. Jadi ayam jantan ko jasonyo ka awak ciek tu sajo. Ah, tu. Nyo bangunan awak untuak salat tahajud. Nan lain ndak ado nan elok parangai tu. Kalau nyo umpan nyo jaguang ayam tino tadi, ayam batino ko dek nyo gagah, iyo terpesona nyo. Lansuang nyo kambang lo sayoknyo, ka, ka, ka. Ai, indak malapor ge ka Pak KUA doh, ah, lansuang sajo bergaul. Atau dek acok bergaul tu batalua. Iya kan? Ha, lai sayang laki tadi ka awak, lai malaki maharam. Ibu ko capek nah manjawab. Lai, tapi malaki maharam. Kalau lah maharam ayam batino tu, tu lakinyo ndak pulang. Bia ayam di Bukittinggi, bia ayam di kampuang ambo di Baso, bia di Padang Panjang, samo se parangainyo. Iya kan? Jan lai balanjo nan ka nyo agiah, nyo caliak se indak. Kenapa? Ayam batino kalau sudah mulai mengeram, itu bulunya rontok, badannya kurus, dia tidak seksi lagi. Dan baunnyo batuka, nyo uruang ilo dek ambo. Ndak katuju dek ayam jantan. Tapi dia tabah. 20 butir telurnya dierami dengan tabah. Kok indak kan barek nan musibah dinyo tu. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai tatumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kunuang. Disangko suami ka setia, kironyo awak nyo tingga. Tapi nyo sabar se, nyo baliak-baliak talua. Ayam maram tu kalau turunnyo, kan buang aia gadangnyo gadang. Karano nyo tahan. Bangko nyo tahan buang aia gadang tu, kalau nyo turun tiok sabanta, ndak manateh talua. Dinginnyo. Nah, jadi ayam sudah manateh talua tu ndak tangguang kuruihnyo tu. Kuruih. Ah, tapi nyo tatap mangais. Sabab itulah syarat dalam iduik. Kalau awak amuah mangakeh, pasti mancotok. Urang ko kan ingin banyak nak mancotok, sajo mangakeh ndak amuah. Tirulah ayam. Bangko dapek nyo mancotok, dek mangakeh. Ya kan? Ko mangakeh ndak amuah. Ingin mancotok, ma bisa. Sadang ayam sajo itu. Iya kan? Alah manateh talua ko. Lah pandai lo anak ko bajalan samo mangakeh jo induaknyo. Tu tanyonyo lai. "Ma," nyo lai ndak manangih sarupo anak puyuah tadi tu. "Ma, papa mana, Ma?" "Ya, sabar ya, Nak, nanti ketemu papa juga." Alah tamu dakek simpang oto NPM tu. Lakinyo ko, pagi-pagi subuah ko. Dah. Lah lamo nah Uda ndak pulang. Anak-anak Uda ganteng-ganteng sarupo Uda. Ambo ndak pandandam doh, Da. Dalam Islam kan ndak buliah mandandam-dandam. Pulanglah yo, Da, ka bukik samo mandaki awak, ka lurah samo manurun. Tasia samo anguih, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak. Samo kito kakeh anak baduo yo, Da. Lai amuah ayam jantan ko? Nyo baleh sajo pantun rabab pasisia. Ah, katonyo, "Jantan lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jantan manjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai." Yo kurang aja, Pak. Ado ndak laki-laki nan maniru itu? Ah, itulah apak ayam. Gilo babini se. Atu mangko ayam jantan ko satiok hari ka hari rayo nyo dabiah se di urang. Ayam jantan nan kampuang. Lah. Ikolah akibat kita tidak harmonis berumah tangga. Itu program iblis. Yang utama, program unggulan. Nah, atau nan katigo, jan ditiru sarupo itiak. Itiak, ibu-ibu dan bapak-bapak, kaduo-duonyo baparangai. Itiak jantan, itiak batino. Dima tahu, Ustaz? Ambo disuruah dek biai dulu gubalo itiak ko maso ketek. Jadi, itiak nan ambo gubaloan tu 12, 12 ikua. Iya kan? Ambo tanyoan ka biai, "Ado nan jantan ko, Biai?" "Ado." "Bara?" "Ciek." Jadi, itiak ko banyak bini. Ciek nan jantan, 11 bini. Kalau dicaliak itiak jantan ko, Pak, bajalan se maayak-ayak. Suaronyo ndak kareh. Iya kan? Ndak picayo awaknyo ko bini banyak tu. Iyo. Lai apak mandanga bunyi itiak jantan? Iya kan? Wek, wek, wek. Wek, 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 wek. Model itu tu bunyi aja. Api bini subaleh. Tagih. Iya kan? Kalau itiak tino tu heboh kandang nyo. Kuak, kuak, kuak. Labiah-labiah sadang talua. Lah batalua bininyo ko ka sabalehnyo. Lah sudah nyo tanyo, "Diak, lah sudah talua?" "Lah, Bang." "Bara talua, eh?" "Salapan." "Awak bara?" "Awak 11, Bang." "Ah, maram lah kalian lai. Supayo talua ko jadi anak." Rupo bini itiak ko kasadonyo, kasabalehnyo palawan ka laki. Sapadiah tu ikua den maajan talua, aden jo ang suruah maram. Waang lo lah maram lah. Talua ko kaluakan dek parangai ang ko je. Cu itu se keceknyo ka lakinyo. Ya kan? Lai tarimo itiak jantan? Indak. Tapi kalau nyo tiru apak puyuah, aman. Apak puyuah kan nyo aram se talua tingga deh. Ah, itiak jantan ko ndak amuah. Tapi lai nyo cari jo aka, pi aka nan salah. Ah, tu. Nyo turuik induak ayam. Tolong arami talua den aja. Induak ayam ko kok bara lo dapek fee ko lah. Batarimo lo maarami talua itiak ko. Lai manateh 21 ari? Indak, talua itiak taba. Sabulan mangko manateh. Lah kalua anak ko dari talua lamo induak ayam ko tamanuang tu. Iya kan? Tibo kawannyo dari Muaro Paneh, Solok. Wah, tamanuang, Kak. Dek awak cotok awak runciang, dek nyo picak. Urang Muaro Paneh kan itu irama mangecek. Dicubo maaja anak ko mangakeh, lai amuahnyo? Indak. Lah tipih kuku dek mangakeh, lah baputa sabalik pamatang, anak baranang masuak aia. Ikolah nasib ayam baranak itiak. Katigo-tigonyo rugi, Pak. Di ma latak ruginyo? Setelah lah gaek. Ayam tadi tu maarok pulo anaknyo, nyo nan maarami mah. Kiro anak ko ndak anak awak. Nan itiak baa, dek ndak dipaliaro, talua ko ndak diarami, anak ko lah gadang tu ndak tahu nyo jo awak doh. Ndak ado di bawah katiak awak. Ah, nan badan tambah gaek jo, tambah lamah jo. Iya kan? Ah, itulah rasionyo mangko itiak ko digulai ijo urang. Ndak ado nan ka mamaliaronyo lah gaek. Hanyo dabiah urang nyo gulai ijo se. Kalau apak ingin digulai ijo anak, ah, tirulah parangai itiak. Ado parangai itiak. Dima Ustaz caliak curito tu, tu? Di Flora dan Fauna. Ado di TVRI dulu tu. Kan kamera urang nan maambiak tu kamera rancak. Jadi, sedetail-detailnya bisa diliek kehidupan binatang. Baa binatang iduik. Nan setia rumah tanggo binatang tu ado lo, ado. Balam. Balam tu kabatulan ibu-ibu, taluanyo duo se. Bukannyo KB. Ya kan? Ditakdirkan dek Allah taluanyo duo. Anak balam rancak ndak? Rancak, Pak. Bulu kuduaknyo rintiak, kukunyo, paruahnyo samo jo urek siriah merah. Ndak pakai lipstik tu doh. Orisinil. Ya kan? Bunyinyo bagayo. Tur, tu, tu, tu. Tabangnyo malantiang ka ateh tu. Sudah malantiang tu malayok. Gagah balam tu kutiko tabang tu. Abang ko sampai co itu, nyo suami isteri setia. Balam batino lah maram tu. Iya kan? Anyo nian dek lakinyo. Sarupo urang salat baduo bajamaah. Iya kan? Hanyo enggok di lakang. Ba mangko nyo unian bininyo maram. Beko 10 hari nyo tubuahnyo lah gerah tu. Ingin mangirai bulu, ingin minum aia, ingin maisi paruik, dan ingin buang aia. Adek lakinyo di balakang, lai paralu nyo ma-WA? Indak, nyo babisiak sajo. Dah, den sa ka jamban. Ah, pailah, nyo haram talua ko den nan jantan lah. Ah, nan batino ko pai lu, makan, mangirai bulu, mandi. Iya kan? Ah, beko nyo enggok lo siko. Inyo lo enggok di balakang. Ah, 10 hari lo suaminyo ko maram, lah ado lo nan taraso dinyo, lai basorak-soraknyo. Indak, bisiak cadiak. Udah, kata cik. Hanyo ngarti lo. Iya kan? Sahari lai bininyo mangeram, talua mananti. Ah, baganti-gantinyo maaja makan. Lansuang nyo magiah makan jo padi, jo nan kareh-kareh, ndak, nyo cari balatuang. Iya kan? Balatuang. Ah, baganti-ganti nyo magiah makan. Biko lah tumbuah sayoknyo, baganti-ganti nyo maagah. Lah bitu-bitu kecek anak malam tu. Lah panjang jo sayoknyo, nyo mulai maaja tabang. Ah, tu mangko anak balam tu gagah-gagah. Induaknyo jo apaknyo saiyo sakato. Baanyo, si muncak mati tarambau. Tu nyo pakai papatah Minang tu di balam. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami isteri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Tabiang butuah aua, aua butuah tabiang. Kalau indak, taban kaduonyo. Ya kan? Nah, kalau aua tu tumbuah subur di tabiang, bisa ndak karakok mamanjek ka ateh? Bisa? Bisa, nyo lilik buluah tu. Kalau karakok lah malilik buluah, jadi anyo lai? Jadi siriah. Kalau karakok lah jadi siriah, baa lai? Diambiak urang lai. Untuak a? Untuak pai maminang. Jadi, kalau aua jo tabiang saiyo sakato dipanjek dek karakok, karakok ko bisa anak keturunan. Berguna. Ya kan? Ba bergunanyo, urang Minang jo mangecek, guno cubadak diladangkan ka ganti baladang lado, gunonyo anak digadangkan ka pambimbiang awak kok tuo. Tapi kalau kito pacah taruih barumah tanggo, iya kan? Lai mungkin anak mambimbiang awak? Nyo ndak ado dapek kasih sayang awak tu, ndak ado raso tertariknyo ka awak. Iya kan? Suami kami pambangih, Ustaz, nyo ariak se kami. Lai takana Buya Duskiman Saad? Lai. Nah, cuma beliau ndak sempat masuk YouTube, tapi kasetnyo banyak. Ado tigo kaji beliau rumah tanggo ko nan ambo simak. Ah, tu. Kalau laki pamberang, jan dilawan. Nyo pacaruikan awak, apak kau je. Jan di apak ang lo ka inyo je. Apak caronyo, apak kau, apak lah mati dah, jan udah sabuik, badoso awak. Nah, itu jawabnyo. Amak kau, amak pai baralek baru dah. Kok ado beko pasan udah awak sampean setelah liau pulang. Ya kan? Pandie kau. Yo udah lai sarjana, ambo kan lah PSD nyo aja lah ambo. Ha, itu jawabnyo. Ya kan? Gilo kau. Yo malang nah udah dapek bini gilo tu ah. Ah, tu kaji Buya Duskiman Saad. Nah. Ya kan? Jadi, ibu-ibu harus sabar kalau suami, apak-apak bitu pulo. Kalau istri pa emosi, Pak, jan dilawan. Ambo bapak-bapak lupo manelepon ibu, kutiko nyo iduik tu, ah, lupo manelepon, awak pai ngaji jauah. Dah, udah tu laki den dah. Lah tibo udah den cameh kok kacalakaan ge udah ndak ado manelepon. Ah, kalau dijawek je dah, tu lansuang tangannyo kareh tu. Nyo dindin pungguang tu di lakang. Ambo aniang tu. Ndak ambo lawan. Nyo sadang emo. Beko lah dingin kapalonyo sore mungkin. Nyo bawo minyak GPU tu. Dah, bukak baju dah, dah. Ya kan? Atau nyo uruik-uruik, maafan se den yo dah. Lah talonsong se den ka udah cako. Ambo ndak ado lah tu, lansuang se ambo paguik lai. Ya kan? Sampai anak limo. Nah, ini bapak-bapak ini. Kalau pamberang lo awak tu ndak jadi anak limo doh. Ya kan? Sampai kini baruntuang ambo anak limo tu. Nan di Jakarta tu, ah. Nyo manggaleh kaki limo tu nyo. Tapi ari rayo nyo kirimi ambo baju koko. Ya, ko baju untuak ayah. Ambo jujuang baju tu, Bu. Kenapa anak bisa begitu? Ya kan? Karena dia kita pelihara berdua suami istri. Ya kan? Ambo pasti yakin inyo mandoaan induaknyo, nan lah mati tu. Ya kan? Nah, ini. Jadi, untuk kelangsungan kita beramal saleh, rajinlah meramaikan masjid. Kedua, aset terbesar dalam hidup kita, anak yang saleh dan salehah, maka peliharalah rumah tangga, jangan retak, apalagi pisah dan cerai. Itu ibu-ibu muda, ya. Mudah-mudahan selalu bahagia dengan suami. Bapak-bapak muda bahagia dengan istri. Kalau kito tiok sabanta babini, Pak, tu cinta bajak laut namonyo. Di mana kapal berlabuh, di sana cinta mendarat. Ndak ciek jo urang palabuahan tu nan ka tahu jo awak tu, karano pindah panjang tu. Ya kan? Ah, maka tirulah Nabi, sakali se babini nyo, 41 anaknyo. Ado tarangan Nabi Adam babini ciek lai? Ado, Pak, urang nan ka nyo pabini tu ndak ado. Urang nan sasudah itu anaknyo sadonyo tu ndak bisa dinikahi doh. Lah tarang bana ari, ari lah 6.30 lewat. Kalau ado nan salah, Bu, nan ambo sampaian tadi, ya, Pak, Pak, ambo mohon maaf ka jamaah, yo. Tarimo kasih banyak jamaah sakaliliang ko, walaupun ndak jamaah Musajik Hidayah, tapi mungkin dek ado nampak baliho ustad viral, ya kan? Ustad kondang, kecek urang, ustad viral, datang ka Musajik Hidayah. Ambo doa masuak sarugo lah sadonyo. Samoan jo ambo, ya Allah. Jan jamaah se masuak sarugo, ustad masuak narako. Ya Allah. Alhamdulillah. Sakali lai, ya Allah, berilah jamaah yang datang subuh ini pahala sebanyak langkah kakinya, ya Allah. Walaupun jamaah nan datang tu mandanga kaji sambia lalok, ya Allah. Agiah jo nyo pahalo banyak-banyak. Ndak ado lalok doh. Mudah-mudahan Allah mempertemukan kita kembali. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.